a Chlic. Tric a Chlic. Helo na! Wel, dyma ni unwaith eto. Sesiwn bach Tric a Chlic. Ydych chi'n barod? Dwi'n barod? Mae Sam ac i yn barod. Ti'n barod, Sam? Ydy, mae yn barod. Felly, dewch i ni weld ydych chi'n cofio. Dewch i ni fynd drwy'r seiniau. Dywedwch chi bob sain. Iawn? Barod? Pa sain? Ymlaen â ni. Ydych chi'n dweud y seiniau yn gyflym gobeithio? Bron bo'na. A dyna ni. Nawr te dewch i ni weld, dewch i ni wneud nhw gyda'n gilydd. Barod? Rr! Allwch chi helpu Mrs Jones i ddweud y seiniau unwaith eto. Pa sain? P. C. H. N. L. B. S. Ch. D. V. Waw, ardderchog. Nawr te ni'n symud ymlaen i'r sain bacheddi, sef yw. Yw. Dwedwch chi ar fy ôl i. Yw. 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 A'r symudiad newn ni ydy yw. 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 Ydych chi'n gwneud e gyda fi? Yw. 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 Dewch i ni edrych ar yr yw. Mae yw yn uwd. Uwd. Dyma be? Yw. Dyma'r ffordd mae wedi cael ei sillafu. Yw. Yw yn uwd. Ydych chi'n bwyta uwd yn y bore? Bwyta uwd. Yw yn uwd. Yna, mae yna yw, a dyma'r un gwahanol, mae yw yn cyw. Cyw. Cyw bach. Cyw. Sylwer y ffordd mae'n cael ei sillafu. Ac mae yna yw, un arall, yn ffliw. Yw. Yw. Yw yn ffliw. Felly mae yna dair ffordd o ddarllen a sillafu'r geiriau yma. Mae yw yn uwd, mae yw yn cyw, mae yw yn ffliw. Ac i gyd fynd gyda hwn oes mae yna symudiadau. Yw yn uwd, a ni'n bwyta uwd. Yw yn cyw, mae cyw bach yn symud. Yw yn ffliw. O, mae yn sal. Yw yn uwd, dwedwch chi ar fy ôl i. Yw yn uwd. Yw yn cyw. O, mae yn sal. Yw yn ffliw. Yw yn uwd. Yw yn cyw. O, mae yn sal. Yw yn ffliw. A dyna ni, fe glywch chi hwnna eto ar y diwedd. Iawn? Da iawn chi. Dewch i ni symud ymlaen i edrych ar rai o'r geiriau. Newn ni ddarllen yn gyntaf, a mae rhaid ni edrych ar y ffordd mae'n cael ei sillafu hefyd. Dewch i ni ddarllen. B, yw, ch, biwch. A dyma hi, y biwch. Biwch. Fi'n credu mae biwch y Frisian yw i'r hynna o chi sy'n deall rhywbeth am y gwerthig. Biwch. Ond pa yw? Uwch. Biwch.
sydd yn uwd. Yw. Driw. A dyma fe, y driw bach. Y driw. Falle bod chi'n gweld nhw allan yn yr ardd. Y driw. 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 Ond pa yw sydd gyda ni? Ydych chi'n gallu helpu fi? Uwd, neu yw cyw, neu yw ffliw? Ie, cyw. Mae'r un yn dweud. Mae'r sillafu yn wahanol. Dewch i ni weld. Heddiw. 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 Ni'n edrych ar y calendar. Heddiw. Heddiw. Ond pa yw sydd gyda ni? Yw ffliw. Mae'n yr un yw pan mae'n dod i sillafu. A mae rhaid ni symud hwn draw neu fyddwch chi'n methu gweld un bach arall te. Dewch i ni ddarllen yn gyntaf. Niwl. Niwl. Pa yw sydd yma? Pa yw sydd yn y niwl? Yw ffliw. A dyma ni y niwl. Pan mae'r niwl yn dod i lawr yn disgyn, a ni'n methu gweld yn dda iawn allan ar y ffordd. Niwl. Ac yna, yw piws. Piws. Yw pain. Yw yr un peth ar un sydd yn ffliw. Yw. A dyma'r lliw. Lliw piws. Dwi'n hoffi'r lliw piws. Nawr mae'r cardiau i fyny o mae'r rhaid i Mrs Jones. Gasglu'r cardiau yn awr. Oherwydd i chi mynd i roi cynnig arni. A pan byddwn ni'n sillafu, pan mynd ni'n dod i'r yw, un bys gofiwch. Felly, beth yw'r gair i ni'n chwilio am? Heddiw. Yw. Pa yw tybed? Ysgrifennwch y gair. Heddiw. A gallwch chi guro'r sillafau i'ch helpu chi. Yw. Newch y darn bach gyntaf. Yw. Heddiw. Pantach chi. Nawr te, ydych chi'n iawn? Yw. Yw sydd yn ffliw. O, dear, ni'n methu gweld yn dda iawn. Be sydd wedi dod i lawr? Niwl. Niwl. Bydd angen 3 bys. Ywl. Ffwrdd â chi ysgrifennwch y gair. Neu gwnewch y bysedd eto. Dyna ni yn gyflym. Felly, ywl. Niwl. Yr yw ydi yw. Ffliw. Paliw. Piws. Piws. Bysedd gyntaf. Yw. Ysgrifennwch y gair. Dewch i ni weld. Ydych chi'n gywir? Yw. Piws. Os oeddech chi'n gywir, da iawn chi. Pa deryn? Y driw. Driw. Bysedd. Yw. Ysgrifennwch. Meddyliwch yn galed nawr beth yw'r dewis. Yw uwd, yw cyw, neu yw ffliw. Pa un sy'n gywir? Dewch i ni weld. Yw.
Ac yna, yr un bach ola, beth ydy hon? Buwch, buwch, bysedd, b-iw-ch, buwch, ysgrifennwch y gair. A dewch i ni gael pip, b. A pan i ni'n ffurfio'r b, i ni'n cofio i lawr a bola mawr yn dyn ni. B-iw-ch, buwch. Oeddech chi'n iawn? O, da iawn chi. Ardderchog. A dyna ni am heddiw, y sesiwn fach drosodd. Pob hwyl am y tro, a wela i chi cyn hir. Pob hwyl. Ew, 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 ew yn ciw. O, mae yn sal, ew yn ffliw. Ew yn iwd, ew yn ciw. O, mae yn sal, ew yn ffliw. Ew yn iwd, ew yn ciw. O, mae yn sal, ew yn ffliw. Ew yn iwd, ew yn ciw. O, mae yn sal, ew yn ffliw. O, bechod. Chlic a Chlic.